Anggo sahalion curhat jo atu hamu sudejo. Asa de butuh hamu jo lah. Permusik noai ngaka biduan noai ngaka perdi noai danganong betong namotan. Ibu tamu no. Marpesta ma 2 minggu na salpu ibu tokku. Manortor hula-hula titim maraku tulang. Lak di permusiki lagu na bojak bortung mana mungkin martahuak opung muna hinam martahuak. Danganong behui de ibu ka permusik noai. Sopan, etika. Tung dina moding peda iba mai si birong legu si rebu soni legu. Namasan waing nasi jut halak kita marhata naramun manang na marhata orang ima dinaka mabay naka pernyataan doa kepada melalui siaran langsung ima nomor media sosial baik pihak konten mulusiet marpangiduan saya tapak kema etika ni uput si julu-julu tuwi ikol labok lu hita makatahu tokkaro marhata muruk terlumubi ma diakka nama bain nama hata batak bolo mabain akka konten kita sayunak kita haruar akka hata bura-bura ingot hata nyupute gumurang do seni nama bura-burai manang nama bira-birai daripada nahuna bura-buraan. Bui do hita mabain akka konten bui silahkan alai masuk nibe bolosiet marpangiduan ikon na positif ma membangun manang mabain akka mengedukasi akka sudut na poso terkhusus tu hita sedut na bangsa Batak sengaja huwai di son ima taringot tu menanggapi video ni inata omak di sitenet niat siya guarop pisongon heduk du bigiu alai hubigi tang bui song ni ina tukaro pehita marpangiduan pangiduan do hata idu sa ditoru taga mangidu molo pi arong akana hurang dia kanang selpu nasu sosok turu hatta bui rumah be pernyataan alai unang gabi makacitiroha abu itu hita berkomentar unang gabi mimpi nah jala bu itu hita mersielusan manang hatan waing diduk mei akka berdibet alai unang atong gabi mersisuguan bu itu hita mersiet marpangiduan sedang ketu pamareta hatani pangiduan proposal tu si benom denggap pehita marpangiduan belum tentu diterima belum tentu ditangkap jadi unang alani asa terkenal hita alai gabi gudang rotu hita hata bursik jela unang gabion ador manang ditiru akka sudut na poso hido sa didok na tuwe aturan mo nang pehita boy do gabi telu alanya salah mangultop pud ya kapak katayon unang gabi ditait marara sumagulang dia kapak katayon molo na hurang cocok pe turoha hudok masong nanidok nai si birong manang bujak bortung ninna buiru dingkan hata dohon asa peyak jela cocok tuaka edek Batak sengaja kutanggapi ala ketepatan hubigi didok asal dipabai musik manang ala di edek Batak dihatai hita buiru mampangiduan hatu mulu siap pangiduan mularong kaulau nasong nun
aka lagu na hobar do nauli ima dipangido ay hitaro program na arong do hesuhuton unang gabi marara sumagulang satu pengyalaka satu dia hataan jadi boyon tebuak hikmah niyon singa jahuway non maksud tu asa gabi tupu dia nyari unang asal tepangulub pun hata bebas berkreasi bebas alai aka hal-hal na positif matong na mimbeng ma asabui aka perguruan ka sudut na poso jadi pada intinya nah maksud di sini bolo hita bersosial media iko bijak do hita unang adong nataci tirohana unang adong na tersinggung unang arong na terpikna halana adong do sudah lengkap ima ahamai ima undang-undang IT jadi sangat hati-hati do hita tong apalagi kita sesama halak bata unang saling menjatuhkan unang saling marsi bira-biraan tokaro hata bura-bura jalan mabira-birai ay hita bang sobat mertutur do kita pakai kepertuturan arong do marhaha anggi do hita marbapa maroma marinang bau martulang buado bulu ibigi akka tutur tesong ni hatata sirak kedingkan do hita manduk sidohono belum tentu adong majalo iko siap marpangiduan iko labok do hita makatahun jela ditoru tangan manghidup asa marbungaran asa hata sibigio ido anak ni reja jela ido buru ni reja sudi do hita anak do buru ni reja unang alani paddo hatta gebi rotu hita akka hata nahurang dengkan ima hata bersik-bersik jadi saya udah naik ndang nagabi mamiral honak kana salah setebi o nasa gabi piduman do tita kasudut na poso molo siap marpangiduan apalagi kana menyinggung hakka hata edek batak sayunang mahita marhata naramun do na marhata narorang jadi setebi madina hurang lobi dia kapaddo hakku jumulu au marsetebi horas